Yadukoranije uno munsi, yaba urikiye mu runani Abahizi, kuvuga amakoperative y'abarimyi b'ikawa urikiye mu runani Abahizi. Intumbero y'inama y'uno munsi kwari kuraba itunganywa ry'umwimbu w'akanovera ku matonorero. Bwa kabiri kwari kuraba itunganywa ry'ubutunzi mu makoperative y'abarimyi b'ikawa bahurikiye mu runani Abahizi. Kigira gatatu, twarabira hamwe intwaro ibereye, ingendo yoranga indongozi, ni ukuvuga abaperezida b'amakoperative. Intumbero nyamukuru ni ukugira ngo amakoperative yose ahurikiye mu runani Abahizi ashobore gushikira ihangiro. Ihangiro naryo twihaye ni uko umurimyi wese w'ikawa ahurikiye mu runani Abahizi atosubira kugira imyidogo nk'iyagiye iribonekeza muri kahise, aho umurimyi w'ikawa yamenyeshwa yuko ikawa yiwe yahomvye ariko atigeze amenya ingene yacurujwe. Ni ukuvuga yuko kino gihe, kuva urunani Abahizi rufashe iya mbere mu kwegeranya abarimyi barikiye mu makoperative arima ikawa, twaciye dusaba yuko atakawa y'abarimyi bacu yoshobora kurengana agataka k'Uburundi amafaranga atabanje kurihwa, kugira ngo twevite izo nduru zagiye ziribonekeza muri kahise. Ari naco gituma uno mwaka abarimyi, abenegihugu bahurikiye mu runani Abahizi biruhutsa, kuko uwu mwaka wa mbere twatanguye gukorana nabo nta n'umwe yidoga, nta n'umwe avuza induru avuga yuko hari ikawa yoba yajabutse agataka k'Uburundi itarishe amafaranga. Ari naco gituma mboneyeho kandi kumenyesha abaremyi bahurikiye mu runani Abahizi ko ikawa yacu yose yamaze kugurishwa, bisigura yuko mu minsi mikeyi baronswa ibitigiri vyerekana ingene bagiye barunguka. Mu yandi majambo, nta gahombo kagiye kibonekeza kuri uno mwaka twatanguye gukorana n'abo benegihugu. Hanyuma akarusho nako ko mu runani Abahizi turimo, kuvuga tutaraja mu gisata urunani Abahizi, twarajuragirika, abarimyi ntibahembwa ku mwanya, ku gihe co babanza kurondera umukiriya, abakiriya. Hari aho tubaronse, hari aho tubabuze, bakatugereka amafaranga uko bishakiye, kuko babona ko atabandi boza baturengereza ku bijanye n'igiciro, bakaduha ibiciro bishakiye. Ariko turi mu runani Abahizi, bwa mbere na mbere baraduhembera abarimyi ku gihe, hanyuma n'ibikoresho dukoresha muri koperative tukabironka ku gihe. Akamo twotera abandi barimyi b'ikawa batari mu runani Abahizi, twobatera akamo ko boza tukaja mu runani rumwe, kuko iyo utari mu runani haguma vya bibazo navuga vyo kujuragirika, umukiriya aje kukugurira akaguha ayo yishakiye kuko abona ata wundi ari iruhande bahe baragira compétition.